وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. سيد الشيخ يزيد البستاني وإلى الإمام الشافعي وخليفة الإمام النووي ثم إلى روح قطب البلاد الشيخ محمد رشاد بن عبد الله البنجري شيخ محمد كاشف الأنوار بن هندي إسماعيل البنجري شيخ محمد شرواني عبد الله البنجري شيخ محمد سلمان ولي ثم إلى روح أبي محمد أمين مدني وأبي محمد المدني ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمنا وأستاذنا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا ولمن أحبنا ولمن أوصانا بالدعاء إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله يغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة ويعفونا بإسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم وقراباتهم وخصوصياتهم وأن الله لا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة وأن الله يشفي مرضانا ومرضى المسلمين وأن الله يعافينا وإياهم وأن الله طول عمرنا إلى فوق الناس سنين في صحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين بالإخلاص والصدق واليقين وأن الله يرزقنا وإياهم الفتوى والمنور وصلاح الجسد والروح وتوبة النسوء وأن الله يجعلنا وإياهم من أوليائك المتقين السعداء المؤمنين المحفوظين المباركين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة وأن الله يرزقنا أن الله يدخلنا وإياهم أجمعين جنة الفردوس بغير حساب على هذه النية وكل نية صالحة على حضرة النبي الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وحق قدره ومقدار العظيم.
اللهم اشرح رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Halaman 9. Adapun yang harus pada Allah Ta'ala maka adalah itu satu jua, yaitu fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu, artinya membuat akan segala mungkin atau meninggalkan dia, maka jadi jumlahnya aqaidul iman fi haqqillahi ta'ala 41. 20 daripada itu yang wajib dan 20 yang mustahil dan yang satu yang harus adanya. Jadi jumlah daripada sifat-sifat Allah yaitu yang wajib 20 sifat, yang mustahil itu lawanan daripada yang wajib 20 sifat, dan yang harus yaitu satu. Harus ini yaitu fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Jadi Allah Ta'ala memperbuat sesuatu yang mungkin. Maksud yang mungkin di sini yaitu seperti menjadikan manusia, menjadikan dunia, menjadikan semua makhluk yang ada di muka bumi, itu semuanya perbuatan Allah itu disebut harus, kada wajib. Begitupun memberikan rezeki kepada hamba-hamba Allah itu kada wajib, hanya harus. Seandainya wajib, maka Allah Ta'ala bila kada memberi rezeki kepada hamba Allah atau kepada manusia, hukumnya berdosa, ya kah? Jadi kada wajib lawan Allah Ta'ala memberikan rezeki kepada manusia. Namun manusia disuruh mencari rezeki. Jangan kada mengharap umumnya Allah menurunkan hujan dari langit emas. Mustahil, ya kah? Mustahil. Amun kada berusaha, kada diharapkan dapat rezeki. Nah, usaha itu macam-macam. Ada kalanya berusaha berjualan membuka toko, atau berusaha berhuma, atau berusaha beternak. Semuanya itu disuruh oleh agama. Jadi agama Islam yang menyuruh kita tuh berusaha supaya kita mendapatkan rezeki. Kemudian rezeki itu wajib hukumnya kita mencari yang halal, jangan sembarangan. Nah, ada yang halal tapi haram, ada yang haram nih, haram juga. Ada yang halal, ada yang halal. Halal sama halal, modalnya halal itu karakan ke barang yang halal. Kemudian ada yang halal tapi haram, kayak apa? Modalnya halal tapi sekalinya ditukarkan kepada sesuatu yang haram seperti narkoba dan lain-lain yang sifatnya adalah membuat manusia mabuk. Kullu muskirin haramun,
Setiap sesuatu yang memabukkan itu hukumnya kenapa jadi haram? Karena haram itu lantaran menghilangkan akal manusia. Bila orang minum obat melebihi daripada dosis kayak obat paracetamol dibuatnya ke dalam sprit atau langsung ditabuknya sekali menabuk 10 biji apa dia teler ya. Nah itu haram hukumnya. Oh ini orang jangan benar hendak maulah nang memabukakan imbal ditukarnya buatnya dalam sprit atau minum-minuman yang lain diaduk-aduknya diminumnya, itu hukumnya haram. Ada yang haram juga modelnya haram kemudian ditukarkan kepada yang haram. Nah itu jangan kan. Jadi oleh sebab itu kita dituntut yaitu mencari rezeki yang halal. Umpamanya nang pada pegawai umpamanya ya, nang pegawai ya kan, itu waktu sudah ditentukan. Umpamanya orang ini turun ke sekolahan jam 7:30, sekalinya turun jam 8, itu korupsi waktu. Boleh. Orang guru kan ditentukan oleh sekolahan itu ya kan, jam seanu masuknya, sekalinya limpua. Amun sekali 2 kali kan jadi masalah, tapi hanya sebenarnya itu jangan ya kan. Oleh sebab itu jangan sampai kita terperbuat sesuatu yang menimbulkan hukumnya haram. Nah kemudian pedagang itu tujuh dagang, menakar dagangan jalan gula, gelapung, berjualan beras, ya kan? Yang bagus itu berjualan telah bila ini gomanya 1 kilo, takar 1 kilo, buat sedikit tambahin, ya kan? Tambahin sedikit supaya apa? Supaya jangan sampai terkurang. Menurut itu aja rugi, kada rugi insya Allah kada rugi insya Allah, ada yakin dia bahkan bisa cepat habis. Menjual ya kan, secepat habis. Kemudian menjual jangan sampai terlalu banyak ujungan supaya cepat sugih dia, mustahil ya kan? Jadi niat yang pertama kita berdagang yaitu karena Allah, yang kedua karena memudahkan supaya orang Islam mudah menukar ya kah, kada jauh. Itu bukan niat supaya cepat sugih, kada, jangan, kasihan orangnya kah, kasihan. Nah jadi oleh sebab itu kita dituntut bila hendak berdagang cari ilmu dagang, bila hendak sembahyang cari ilmu sembahyang, bila hendak naik haji tuntut ilmu masalah haji. Nah, semuanya ada di dalam agama Islam. Nah, oleh sebab itu menyatakan wajib lawan kita mencari yang halal. Ada orang lain yang berucap, jangankan mencari yang halal, nang haram aja dingalih. Aduh, jangan tak ucap itulah. Itu memang kata-katanya mudah, tapi risikonya adalah dosa. Karena dosanya ya kan, yang tak ucap itu jangan. Jadi sesuatu yang diucapkan itu hati-hati ya, hati-hati. Gara-gara ucapan bisa menimbulkan dosa. Gara-gara ucapan bisa orang bakalahi. Makanya itu di antara kepada salah hilang pada hadis Nabi itu perkataan orang-orang ahli sufi apa, salamatul insan fi habzil lisan, selayaknya seseorang itu tergantung untungnya. Bila untungnya pada bisa dijaganya, muntung ini laksana pistol,
pistol, aku pistol. Bila keluar, kawalan ditarik lah. Karena lagi napan laknam kita ucapkan bisa berbahaya, ya kan? Jadi oleh sebab itu sebelum kita berpandir, pikirkan apakah pemandiran kita ini menimbulkan dosa, apakah perkataan kita ini bisa menimbulkan orang bakalahi. Jangan melakukan orang bakalahi niatnya kan? Jangan. Sekalipun kita tahu masalahnya, kita boleh berdusta, ya kan? Umpamanya boleh berdusta. Orang nih ada permasalahan, ya kan? Permasalahan. Kita tahu masalah orang nih. Orang ini karena difitnah orang, ya kan? Lalu orang hendak mencari sidin, hendak membunuh sidin. Lalu sidin minta perlindungan lawan kita, buka ke rumah kita, masuk ke rumah kita. Lalu orang mencari, adakah si Allah tadi masuk ke rumah sini? Kan ada di sini, ada di sini kan ada, dalam rumah ada ya, di sini kan ada. Tuh pokoknya wajib kita beres, wajib pokoknya. Kenapa? Untuk menyelamatkan diri orang itu, supaya orang salah boleh berdusta, maka hukumnya wajib. Kemudian syahdan lagi sebagian yang telah tersebut, yaitu wajib i'tiqad atas tiap-tiap mukallaf bahwa 20 sifat itu wajib bagi Allah Ta'ala, dan wajib i'tiqad bahwa lawannya 20 sifat itu mustahil pada Allah Ta'ala, dan wajib i'tiqad bahwa yang harus pada Allah Ta'ala yaitu 1-2. Jadi jumlah sekalian itu 41 aqaid. Aqaid itu artinya itu bahasa Arab, bahasa kita aqaid itu keyakinan hati kita. Hati yang ada di dalam hati kita nih, yakin bahwasanya Allah Ta'ala yang pertama mempunyai sifat yang wajib 20, yang mustahil 20, dan yang harus 1. Wajib tuh di hati kita, ya, jangan sampai kada. Maka wajib pula atas tiap-tiap mukallaf ma'i'tiqadkan lagi dengan 9 aqaid ini. Bermula wajib i'tiqad bahwa mustahil pada Allah Ta'ala kewajiban atasnya membuat segala mungkin atau meninggalkannya, yaitu lawanan yang harus pada Allah Ta'ala. Kedua, wajib i'tiqad tanazzuhu ta'ala minal a'rad fi af'alihi wa ahkamihi. Artinya bahwasanya suci Tuhan, suci bersih Tuhan daripada mengambil faidah di dalam segala perbuatannya atau di dalam hukumnya. Jadi Allah Ta'ala apabila menyuruh hambanya sembahyang, itu Allah Ta'ala kadada hendak mengambil manfaat pahala sembahyang kita. Jika bahasa kita tuh, kita nih disuruh berusaha, ya kan, begawi atau mengambil upah. Nah, mengambil upah, kita mengambil upah dalam aja apa kalah mengambil upah. Tentunya kita pasti hendak mengambil manfaat. Apa manfaatnya? Upah. Adapun Allah Ta'ala tidak.
Jadi Allah Ta'ala itu kita beribadat kadangkah kita beribadat seluruh sedunia beribadat lawan Allah Ta'ala. Lalu Allah Ta'ala bahajat lawan ibadah kita itu ada. Atau manusia berataan seduniaan kada dengan sambayangnya lalu Allah Ta'ala rugi adanya. Jadi kada ada manfaat beribadat ke manusianya kada mengurangi kerajaan Allah. Tetap Allah Ta'ala itu maha raja di atas segala raja. Jadi kada ada kurang. Begitu juga rezeki. Upah Allah Ta'ala memberi rezeki dalam si Anu dia 100 miliar, si Anu 100 miliar, lalu berkurang. Kada ada lagi rezeki Allah Ta'ala, kada ada berkurangnya, ya kah? Kada ada kurang. Nah itu adalah sifat Allah. Berbeda manusia. Kalau manusia diisi duit 100.000, dulung 50.000, berapa lagi sudah? 50.000, berkurangnya lah. Nah Allah Ta'ala ada. Tapi kita yakin setiap harta yang kita keluarkan, baik zakat atau sedekah, ujar Nabi, manaqasa min sadaqatin bal yazdad tidak akan berkurang harta yang kita keluarkan dalam sedekah, kada berkurang, bal yazdad bahkan bertambah, bal yazdad sampai 3 kali Nabi Muhammad berucapnya kah? Jadi yakin aja kita ya kah, setiap harta yang kita keluarkan itu adalah memang secara zahir berkurang, tapi secara hakikatnya bertambah. Ya kah? Itu. Nah, jadi Maha Suci Allah Ta'ala daripada mengambil faidah manfaat kepada manusia, segala perbuatan manusia ada faidahnya lawan Allah Ta'ala ya kan? Ada faidahnya berbeda lawan manusia. Nah kemudian ketiga, wajib i'tiqad bahwa mustahil pada Allah mengambil faidah itu. Nah mustahil Allah Ta'ala mengambil faidah tadi, manfaat yang hamba beribadah tadi ya kah? Pernah terjadi dalam kisah dalam hadis Riyadhus Shalihin, ada seseorang hamba, orang ini beribadat sudah 70 tahun beribadat, 70 tahun beribadat, lalu didatangi, disuruh Allah Ta'ala, hai malaikat datangi si fulan itu nah, inya beribadat sudah 70 tahun beribadat, datangi nama pagarang tujuannya beribadat tuh kepada aku. Lagi Allah Ta'ala tuh tahu ya dia tahu kenapa Allah Ta'ala menyuruh malaikat apa ya? Jadi disuruh malaikat, lagi Allah Ta'ala tahu ya kenapa, supaya malaikat ini ada gawiannya. Nah kalau supaya begawi, supaya ada gawian mana? Malaikat begawi dapat pahala lah, dapat pahalanya. Makanya malaikat itu cuman malaikat inya dapat pahala itu meningkatkan derajatnya ya kah? Derajatnya. Oh, ada malaikat khusus sujud, ada malaikat khusus baca tasbih, ada malaikat khusus sembahyang, sujud, rukuk, ada semuanya ya kah? Nah kemudian lalu turun malaikat tadi mendatangi si hamba tadi. Sesampai di muka lawang mengatakan assalamualaikum, waalaikumsalam, masuk. Kemudian malaikat ini dirupakan manusia. Wahai fulan, ikam beribadat 70 tahun dah beribadat, kenapa garang tujuan ikam beribadat nih? Anak nah, ikam ujar nang beribadat nih, aku beribadat karena disuruh Allah Ta'ala bang.
Kada karena surga lah, kada takutan lawan neraka lah, kada. Mbah kenapa? Karena melaksanakan perintah melaksanakan perintah, kada mengharap surga, kada takutan lawan neraka. Itu derajat kurang nang sudah tinggi. Bagi kita na awam nih, kenapa jadi ibadat? Karena hendak masuk surga. Kenapa jadi ibadat? Karena takutan masuk neraka. Ini bagi kita. Adapun bagi orang yang sudah makan tingginya, ada lagi surga neraka atau ada nang diharapnya supaya Allah Ta'ala ridho. Mudahan kita tak masuk nangka ini ya lah. Siapa tahu. Jadi kita beli ibadat karena Allah. Coba kita lihat yang sembahyang. Sholli fardul maghrib salasa rakaatin adaan lillahi ta'ala. Lillah, bukan usolli fardul maghribi salasa rakaatin lil muntuha. Ada lil muntuha lah, atau li acara. Ada dahulu lillahi ta'ala. Kemudian wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi lillah. Hidupku, matiku, ibadatku semuanya lillah, karena Allah. Tapi kita tadi mengatakan lillah, Allah Ta'ala pada mengambil manfaat ibadat kita hanya disuruh ibadat. Wajib kita melaksanakan ibadat. Baik ibadat itu ibadat wajib ataupun ibadat sunat. Ibadat wajib seperti sembahyang, puasa, zakat, naik haji, namun ada duitnya. Ibadah sunnah seperti sembahyang sunat, ba'diyah, qabliyah, maghrib, isya, subuh, asar, ya zuhur, itu sunnah dalam ibadah. Ya kah? Adapun sunnah dalam sedekah, ada sedekah, ya kah? Sedekah sunat. Ada wajib zakat seperti zakat harta, zakat fitrah, dan zakat harta. Itu ada dua hukumnya, masing-masing ada ilmunya. Jadi kita wajib menuntut ilmunya. Nah, kemudian mustahil tadi lawan Allah Ta'ala mengambil faidah. Kemudian yang keempat, wajib i'tiqad alla ta'sira li syai'in minal kainati biquwwatihi. Artinya wajib bagi segala mungkin. Katakan yang disebut mungkin yaitu alam dunia nih, mungkin manusia, binatang seluruhnya itu disebut mungkin. Pamelah. Nah, itu bahwa ia tiada memberi bekas dengan kuatnya. Jadi manusia kadada memberi bekas. Lading kada bisa malu kai. Abang je. Sini guru ada ngucap lading kada melukai, ambil lading, tatak tangan, bederah, itu seorang nyawa. Secara hakikat lading itu kada melukai, seperti kisah Sayyidina Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Ketika Sayyidina hendak menyembelih Nabi Ismail, mereka ada lading parang yang dia satu luar biasa landapnya, ya kah? Ditatakkan tak kabetu pacah belah. Sakali diandak kabulu anak, nah digayat-gayat. Kada panggil. Kenapa? Di situ Allah Ta'ala pertama kada menghendaki. Yang kedua, Allah Ta'ala, kudrah Allah Ta'ala kada beanak tidak di lading itu. Jadi lading itu kada malukai secara hakikat. Tapi jangan dicoba-coba. Cobain aja lading. Oh, nyaluka itu kada salah ulunnya. Salah yang secara hakikat, ya kah?
Sehatnya ada maluka sama kita garing kita wajib obat. Pokoknya butuhkan salismaan wajib pokoknya obat. Tapi ingat, kada obat itu nang menyembuhkan. Nang menyembuhkan adalah Allah. Berapa banyak orang nang garing, orang nang sakit di rumah sakit. Seandainya obat nih nang menyembuhkan, seandainya dokter yang menyembuhkan, ini orang ini berdua penyakitnya sama. Obat nang diminum sama, dokter nang mengobati dokternya sama, ya kah? Di dalam ruangan nang sama, jadi diminumi oleh dokter seikung sembuh, nang seikungnya diminum sekalinya mati. Seandainya obatnya itu yang menyembuhkan, pasti berdua sembuh, ya kah? Pasti. Seandainya obat tuh, makanya kita sunat ketika kita hendak minum obat atau makan atau minum, ingat akan ulun hendak mengambil berkah nur Nabi Muhammad nang di obat ini, atau hendak makan ulun makan nasi nih hendak mengambil nur Nabi Muhammad nang ada di nasi, atau minuman ulun hendak minum banyu nih supaya hati ulun terbuka hendak mengambil nur Nabi Muhammad nang tiba. Insya Allah kalau kayak itu hati kita nang apa nang kita makan, nang apa nang kita minum, insya Allah hati kita bersih. Kadida sifat nang pada baik berniat, ya kan niat. Hukum makan tuh apa gara hukumnya? Wajib lah, sunat. Hukum makan apa dah ulun betakun apa harus deh, arti harus apa? Arti harus itu apa? Arti harus itu kita gawi dapat pahala kada, kita tinggalkan kada juga berdosa. Harus, tapi nang harus ini bisa menjadi sunat, bisa menjadi pahala. Kalau kita hendak makan tuh berniat, aku nak makan ini supaya kuat badan, aku minum supaya kuat badan. Guring itu tujuan, guring itu hukumnya harus diet, ya kah? Bacakannya wajib kayak apa? Kita bilang ada guring berdosa, ya kah? Bisa, jadi harus. Tapi nah harus ini bisa dapat pahala. Kenapa? Aku nangguring supaya kayaknya sihat awakku, sihat awak kawa badan. Nah, dapat pahala kita, ya kan? Pahala. Jadi yang harus itu bisa menjadi mendapatkan pahala. Dan niat kita, ya kan? Memuruk baju. Tahu kok memuruk baju itu kenapa? Muruk baju apa hukumnya? Harus juga kah? Jangan harus habis ya. Coba kita ada baju-bajalan di karetak kayak unjay-unjay. Ayo dong tuh ambil siapa gitu. Hukum memuruk baju itu kalau kita nyatakan menutup aurat bisa hukum wajib, bisa juga sunnah bisa, ya kah? Cuman yang bagus itu bisa dihukumkan wajib. Jadi waktu kita memuruk baju tuh, sahajaku memuruk baju sebelah kanan, bukan itu sunnah, ya kah? Seakan-akan nang memuruk tangan ini Nabi Muhammad, seakan-akan bukan kita Nabi Muhammad. Ini kita malah jari supaya senantiasa kita itu ingat lawan Nabi. Guru Saman mulia tuh, Allah yarham. Beliau itu muntung sidin tuh itu ya. Bila orang pernah bakawan lawan sidin, kada bisa berenang. Sampai ada yang menyambet sidin dipadahkan orang gila. Dipadahkan sidin gila. Ya Allah, kan orang mungul, ya kah? Orang mungul, padahal ini muntung sidin tuh Allah salawat. Tangan sidin pernah aja sidin.
mim ha mim dal Muhammad Ahmad. Nah, tangan sidin tuh bisa begini gitu. Itu supaya mengingat orang luar biasa, orang alim ya kah? Orang alim. Tadi kita ada ya kah? Nah itu. Jadi orang alim luar biasa ya kah? Alim. Luar biasa. Sesama guru sama mulia tuh Allah yarham. Beliau luar biasa. Nah, beliau ini sedikit kalau mengisahkan lah sedikit yang memegang wilayah wali kutub yang pertama yaitu Sayyid Amin Qutbi. Beliau memegang wali kutub Kadalawas, kemudian pindah kepada guru Bangil. Ini para dahaulan sidinnya ya kah? Hari apa tuh? Belum sapar lah. Dahaulan sidin. Ya ada duit nih kita tulakan yang lain pesawat surangannya. Kumpulan duit yang lain tulakan ya maksudnya. Nah kemudian guru Bangil Kadalawas juga lalu pindah kepada guru Saman Mulia. Kadalawas juga pindah kepada guru Sakumpul. Nah guru Sakumpul ini yang paling lawas memegang wilayah waliku mulai dalam Parut sampai ketika beliau wafat. Wali kutub ada kegampangan wali kutub. Wali kutub ini menjama'a minal amali minal ilmi wal amali wal balwa. Orang wali kutub itu mengumpul ilmunya alim luar biasa, kemudian bala ujian luar biasa, kemudian amal ibadah luar. Kita anak tahulah amalan arwah guru itu. Di antaranya sidin membaca tasbih itu. Nah tasbih itu ada yang menghitung dalam sehari sama tuh lebih 10.000. Belum salawatnya, belum sembahyangnya, belum ibadah yang lain. Namun sidin kaya itu luar biasa ibadahnya non-stop. Tetap merasa ada berdosa. Bahkan ketika beliau hendak keluar daripada rumah, datangan orang-orang, ribuan orang datangan ke Sakumpul menuntut ilmu. Sakumpul tuh sidin mengangkat tangan. Napa doa sidin? Ya Allah ya sidin, ampuni dosa ulun, ampuni dosa kedua orang tua ulun, ampuni dosa jiran tetangga ulun. Kenapa? Ujar guru-guru muas nih yang kayak itu berdoa. Kenapa guru? Ujar sidin orang nang datang nina, mereka menyangka bahwasanya aku ini baik, padahal kini sidin aku ini orang kada baik. Sidin mengakui orang kada baik, padahal kini apa kurangnya sidin? Ibadah sidin non-stop, tapi sidin tetap merasa ada dosa. Kayak apa kita? Kayak apa kita? Sampai sidin ketika uzlah masuk hutan lawan kawan, apa sampai ke hutan ujar sidin, bapak dalam kawan sidin, nah kamu tahu lah kita ke hutan nih, ya sidin tujuannya karena kita hendak menyelamatkan orang dan masyarakat. Kenapa? Kita ini sidin ada penyakit. Kita ini berpenyakit, ini kita nih sidin memadahkan dari sidin penyakit. Padahal gitu apa penyakit sidin? Maksud penyakit itu bukan penyakit zahir, pada penyakit dalam hati. Kan ada orang sidin ya kan? Ya anggap sidin manusia ini berataan baik, hanya yang kada baik diri sih. Itu ya. Nah disitulah martabat pangkat sidin. Makin tahun makin banyak orang datangan haulan di sidinnya kan. Karena apa? Karena beliau mengikut lawan Nabi, ittiba lawan Nabi. Itu Nabi itu ya, kalau makin tinggi makam Nabi Allah
Jadi sidin memikut lagi makin tinggi juga sidin makin itu haulan kana mungkin tahun ini kana iya tahun tadi aja sampai ke Banjarbaru ya lah apalagi kana wallahu bisa sampai ke Banjar kita ini soalnya lah dan haulan seorang memang cari seduniaan nih kan dan kayak sedunia haulannya tidak nah itulah diantaranya karamat sidin mudah-mudahan kita mengisahkan sidin ini ialah mudah-mudahan kita termasuk dalam sidin mudahan sidin cinta dan sidin sayang lawan kita mudah-mudahan kiranya sampai ini aja yang kita sampaikan mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya mudah-mudahan seluruh dosa-dosa kita dosa kedua orang tua kita jiran tetangga kita saudara-saudara kita dan mudah-mudahan saudara-saudara kita yang mendapatkan musibah baik daring di rumah sakit ataupun di rumah mudah-mudahan disembuhkan Allah dan mudah-mudahan kita sama-sama dipanjangkan umur, disehatkan badan, selamat daripada segala bala bencana. Ala hadhihi niyyah wa kullu niyatin shalihah ila hadratin Nabi al-Fatihah. Alhamdulillah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Afdal dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وصل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها إنك على الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات
اللهم انصر واهدي وبلغ وتقبل سوى ما قرأنا من القرآن العظيم وما صبحنا وما صلينا وما فعلنا من أنواع الخيرات فضلك وجلك وكرمك في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونهدي إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله والسلام عليه وعليهم أجمعين ثم إلى أرواح الصحابة والقرابة والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين خصوصا إلى أرواح الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم ثم إلى أرواح ساداتنا أمينة وسيدنا خليفة الكبرى وسيدنا عائشة رضي الله وسيدنا فاطمة الزهراء رضي الله عنهم ثم إلى أرواح سيدنا الحسن وسيدنا الحسين رضي الله عنهم ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمنا وأستاذنا ووالدينا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا وخالنا وخالاتنا وعمنا وعماتنا ثم إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا من لا زائر ولا ذاكر لهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اجعل فداءهم من النار وفكاكنهم من النار واتقنهم من النار ونجاة من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعاف عنهم اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد فرجا عاجلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم كما مننت علينا بالإيمان فزدنا منه وكما مننت علينا بالإسلام فزدنا منه وكما مننت علينا بالعافية فزدنا منها إلهنا تب علينا توبة نصوحا إلهنا تب علينا توبة نصوحا إلهنا تب علينا توبة نصوحا اللهم يا محاول الأحوال حول حالنا والمسلمين إلى أحسن الحال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال اللهم ارزقنا الإخلاص اللهم ارزقنا الإخلاص اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل ulun minta maaf minta halal minta ridha dunia akhirat. Allah